Hasteo tabuk TTADC chongmarino nahorwi joto party khainairok, thwngrwng bodol khainairok tini nogo achugwi tonglailiya, sabo achukthai mano hinino, sabo tini TTADC hapang khai mano hinino amchai kasawi okra chakra rokno tini achugwi khulumwi vote sanlaimani abo haini jorano tabuk hinino kami kasalaimani. Phiyaba tini mono mangpili kaisa kasawi phaikha khoroksa Tiprasa party IPFT khainai candidate Robi Debbarmani bisingtwi bike rally, malkhung rally khai kami beraimani. Tini obono sawi khwnarikha borokni bisingtwibo tabuk Tipraland hai khe ba tini dophani bagwi tini yoknani manani hinkhe tini chwng o Tipralandni khorang tisawino choba kotor khai chwng chini manthai soktairokno nanani nangnai. Obo hai kheno borok sawi khwnarikha tabuk TTADC chongmario achukthai manwi khorang tisanani bagwino chwng o choba khaio hini sawi khwnarimani party IPFT rokni bisingtwi. O mare song, o kising song, chini loge phai bai di. O mare song, o kising song, chini loge phai bai di. Tipraland chwng naibo, Tipraland chwng sano. Bikhra khangra yani, satokjak tonglai mani, hasijak tonglai mani, butharjak tonglai mani, bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango, bebak yakni yoknani bagwi chwng Tipraland nango. Bikhra khangra yani, satokjak tonglai mani, hasijak tonglai mani.